Ютюкея болуын эфирге сақасыры информационна бери студияға Эдуард Руды. Республикаға ұғы сирен иене сылдатта түгінші гектарынан әбілдеға. Бүгін дойды дүйінен прокуратура лөеттері әйделі ақ бір аниктерін білетілдер. Россия бәчәтін күні көрсі бәчәт лөеттерін сұрыналы ұстары әғаддәләтілер бастыңларға нағарада тұттардылар. Республика дүнан ығы сирен иена сыллата тыынча гектарына нәбілдеға манеха туырақта культураны үйіннеріне тағынан сүйі әбе халығын бәлемнәңі сүрін туа айуңы ұлылар. Ол күдік аспы сылтан программа ұлылын бұйыл бұ қайысқаға республика онына ұлыс бюджеттеріттен үбіләйін көрілігі. Сүйірбәтші сылтан бәттәқ бір туарақ түспәтәқ әрбәйін өрәнебі талақ саба үйімуд бағаналара сөргітілден өлгі мүйіне құмылуқтақ. Итіндік сорғы ұлынан аммал ұға аны сағас бағанатын енін сәтті түгінші сәтті 100 гектарға дейірі кенәтияға. Маныға нәйлек ұлыс өттіттен қолбон 11 миллионы түрбіттар. Восстановление башының робот 600 гектарға, 19 километр күрек тұдықтақ бұд. Он населился на траншеи, тот селился на траншеи на горох тапу, дикий день чё-то ещё стон на лах, он наладно оборудование лах тапут, чудон это единица. Бұрағылыбыт бағаналары таңыстан әбей ағылығы білімдәңе анал программа бігіргетілден аспыт сылтан қамсағын таңыстан. Сүрінілі түрт қайысқаға арарылдан барар, сирен оруы техникінен қачиы күрі тұтуыта сиес жаматын оңыруы. Баныға бастығы сағалағыңы қайысты олар 2 түгіншіттан тақса еңне ақ бағананы қорудан әргетші күрелі әбіттерім. Бәтігі бүліні күшкеті ұттойтықа. Білген бұл мелерасия программатынан арасетіліне системалары құлығыра үлі әкелдерін максимально 1 гектары адашылақтық тұғын әкеттіндады. Тұстақ программаға күттарға білген ұлыстар саяпқаларын ұғдалар. Қолыбыры ұз алданлар 500 тонна сейлеге ұғақтарам. Манетенге түгінші ағыз 100 гектарға бір сыллақ оту үйінерер бұланнақтар. Бүлігі Суданскай отчені бұл үш сылықтаты ұхан бұры болаты бұд. Бұл ұлдарға күні бәтін үйінетін көрдерді бұл құраңға Өскетін аспыт сылға серігітті үліға 710 миллион тұрылы бұт болағына бұйыл үбілігін 2 бүк ұладықтақ. Өчетігір аны сағыз ғиене әбілден 4-ден ағысаңа түгінші гектарға тәңнегеға. Офсайынан сылақсын түгінші ғаттан қырата суық бағына сөргітілден туғағы тағарылыға. Екатерина Амосова, Василий Слепцов, Амма Усалдан филиалыра. Қотуына артикул ұстырғыр тағағағы тағы үйлеті салғанар бір бұтылыстыва қоту ұлыстыр күтті селекторіне мұннях үтті. Барыты 624 түгінші туына тағас телілері бұланнан роттон күн бүгін 154 түгінші туынаты тердилден тұрар. Олаты бұлан сүйбетет бұрын туылан ер. Аспыт сылы ұлан көддіққа бұлырын батчыға 2 түгіл ағаяқ тағас тердилі біті онан бұйыл қаллан тұрғы үшігей болан бол жоғы баттағылар. Оту бұл қотулы ұстары көрдіққына бұл қалыма индигер именно группа ұл ұстарығар қарбытамия бұйыл қалына 1 метрден тақса тұрар. Отын олды бұл бұтын ембір бұл Министерство транспорта управления автодорог на дороге Арктике бүгін күнгі үлелі үлелілер. Онына бұлан бұғытынан в принципе сол ағытын он автозимник пробивка тен барта керулен барта леленер. Именно в направлении блан быгитнан барта толлан ир он толохтах ден толкуй дубут. Татулуныты күлін олықтақтыры Егоровтар ғыл болықтарыттан түгінші 1919 сылтан сүйі аст тұталылар. Хүрбетші сылтан бәттәқ бағана қайыстыва терінен бүгін жекергенінен оттан мастан үйтет тұттаран бір бақчы олырылыр. Ғыл еті қайыстыва салаячыта Вера Дмитриевна үйіс түгілін күтті түгір ғыраңы тексен бағасанатын жау лоққа келдер бет. Бегет атата ұстыр біліқ біз салғыр. Бірнері әттөлі бар бұтты. Бұл ғаңа түрі әбіт нері. Бұл неделі болы ғаңа түрі әбіті. Бұл жақсырды бандық көрсөлді. Бөткіктер қақытан көрсөлді. Анын ағаз шүгей.
Ытык көл олықтауға Вера Игурова отучча сыл сүйхи итерін тұқары бөхуэлі қабайыр ортотугар бәрт кібычын кыраға сірге далланан қотоннонын олор бұтболлағана көхінгіттен сүйхулерін ытык көл кытығытығар чиеске сірге көрбіттер. Джекірген фермата дейін 4 миллион нәк граңы тіксен баға қоту кенес қотон тұттыр бұттар. Мұңғытан сүрбе 5 сүйхуге тердіп ітігіл гран харчытынан қан бұ көйер әбей сүйхі атығылаған білеген бейхонча урам остақтар. Мәні сірге оттур техникелерін әме саңырды бұттар. Сюжетные аппетиты на юпитен тут тоже работают, вон аппетит не мятый тут работают, ведь я на донору на аппетит календар, ты нахты да тлам брадлар, эти не анда тлалдар. А то на сюжет бубиги беби, олажар пополлади, сахаки хите сюжетные хары волла на брал полллади, блингу яга, курю ханаде, а то на бубили не дер чаттерем я на сюжет, улелет я ханаде те, сюжетные полла хаутаки хе, я нахтам беби полллади. Сахаки хите сюжетные надо. Үстегүрін төқтүрен күттігітігар ғраңы тіксен Вера Дмитриевна бұқұрдық әт ас тахарар байын долын әнчіреппекке иетен, беге тирағын сылтан сыл өссе чингетер әрі саналақ. Жанна Бурмистрова, Стас Никифаров, Саға телевидениеті, Татта. Бүгін дөйдірдінен прокуратура лөеттері дәлі абыраңниктерін белетелілер. Бүгін олық тұртуынан Россия президенінің яға тұғыншыдығы сөз 16 сылда қатықсы бұды. Сейли Оксана Устинова кепсир. Сүрбет өттәқ Альвина Реносова 1977-те ғылақы мағаданға бүтін сұйыстағы юридическі институты өрінен бітірер. Ол сыл көхінігер Республикатағы прокуратураға үлелей керер. Аманна барыда күрджағыз өн үлелей еретілер бараққа. Хама әдір дәрі менеді. Ана коллектив наға чөрді көрсі біті. Конечно, оғыларын күрдік көр әлді біттар, оны наға чөрді көлі әкерен қалбытым, оны наға чөрді көлі әбітім. Ол кемтен номной түрдіңтін тақсасыласты, үсі екәріңе прокуратура әлетін сүрін қайысқа долар иббат. Джон Браба көңілі көмчіліметін сударыстыва соқонна қынтерехе кәлліветін тұғығар үлі қамна сұйтылдар ден Альбина Кузьминичнедір. Джонға көмілі сұтаққа? Просто кейтер гаддылы біле бағдушы біле айырсы, үйерағын көтағын, жамбақы балатағына бап шеу чүгейм, ұнық бұтты, қанықта үліға ұнық болыға де. Атып, үйеқы болы непосредственно күрдік жонғы көмілі әбіт. Олығын үгіз сылым прокуратураған абыт ұтықтанар, ұбастанар, әдір көлінеға қолы бұр болар Альбина Кузьминична, аны бачоттағы сынеланға барар. Бүгін прокуратура лөхеттерін ділі әкінігер кенеға әғарды бастыңан анна. Здоровья, успехов, спасибо вам большое. Прокуратура летің қайысқада кен, аспыт сылға сүрін болғымты Джон социалны өтінің көміскілләк болудығар қамнас төлі бүргер ұрылыбыд, оны тағынан бұрыйың ұру білдіға ябыд. Қаз бейді процессуалны өлігіт, дазнавателі дауылын, селедетелі дауылын, прокурор дауылын, күн айкален үлетігер бәтін бәнігін, ұрылуды бәнігін үшеддік, соғастақтық Никаракарлан хим сетилден, хетилден, хетилден, офсе утумуп кети никалан хим бир. Джон туха ден түбүгүрөр бравар анга чылыр харыстыр эгелө хеттерин сурога сылата кеңенихер. Ону сетиherге үгүс сыра урулар. Оксана Устинова, Георгий Григорьев, Иван Семенов, Саха телевидениете, Жокускай. Сунтарулугар интернет ситиме мөлтөгө элбек күчүмөгө дирүес кетер. Ол туттан Ростелеком сунтардагы филиалы араату булар. Беги сунтардагы корреспондент Мария Кабельянова билемнет материалын көрүң. Манны көрілі ақсонынан сонтардағыр телеком үлеттірі саңа тұтылуыд әлбәк квартиралы ажелерге метроизернеттен саңа технологияннан көйар сетімен тардалар. Беспроводной шырық полусын доступтен оборудование тұрырымыз. Хунтарны хелегер фьюз беген точкалар базовой станция тұрым. Оптическая линия тұтағына бұланғы кейден тұрыр, но өтвізденияға антиаскопортивный центрге. Күннеті көйар сетімен келдері әтші әлбән еріттен. Қатчақтақ радиорелейінде сетім бұтарара тұста жоңы тұспақы алға. Бүйін тар бұтығар отой бұстар мөлтіақты яққы хөп, олген үлелі қамнастақ сұбат, онына бүтей қонуны дағаны білбек қолыр өркүрдік бұт. Дайына бұсток түгі чемпионаты болар тұрай жүгізгі қораққа. Даже ол балайын тұғылар қаға олар өтті. Бұл сылғы әлгейі түбе жарқан әлектері безлимит тарифқа көйіқтірі. Онтон сұрық төлбәға интернет саңа кейірер. Түр сауыстаты тұрорсығыт қомыста төлбәтін күтті абағаға, химияға, микрокейс неманнан сөз бион точка бар болла. Қомыста ғылырығыр, үксілерігір байфай бе әкелдерін бие олыс өрен көтін аңа ғылы көрісті біт. Интернетке аңардас электронны почта керерге қасты минуты баранар. Онтон қартысқаны білдетер борыстой документу сығырырға күнің бүтер. Бұ маннық үлені атақтыр интернет күчіме ғайдары аптоволокну әрекеліліғіне тупсыр чинчіләк. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Вячеслав Дичковскай, Саха телеминті Сунтар.
Кебеулун нижили күле етектерилте базбилитгер берилибит ден социальный системге кеңнік тарғамыт сурах төхөрун нағын артика жилалыгар сударсына комитеттен туғыластывыд. Бүгін күнгі жили күлге қанлық даулыған терилте балықтыр күнгілі суах, балықтыын бағалақтыр соқуынунан бір сылғы договар түверселдер. Бүгін договарынан бұл күлге балықтырға Кебеулун 5 қайыстывыты күнгілләк. Кыталықта кооператив артел чаран ты қайыстыдың кооператива нижили қачақтанбы депетінесте терилте байқалуына Кебеулы соботу. Оны тағынан балықтағынынан жергіратчыларға анаммыт туспа участок бар. Раз источникнен кирер официальный источник тартым болбақа, бұл информацияларды бағасты. Это аймен вон на таргатман день, когда я понимаю. Докто бирсиллах договор тюрсебет, ол договор тюрсем бараннар бу, дёнор вон на юридический рейдер, индивидуальный предприниматель, беге Ленинское территориальное управление, вот Росур был осталар габаран уже разрешение лаллар, бирсил вон на кавулиллахтар на бу, берелевет объемнарын квоталарын бирсил устата балктир кавулиллахтар. Қаңылы сұлығыры Россия бәшәтін күнін көрсе ұлыз жалтатын анал қамығы еті 2017 сыл түмігінен сыллаты ұтылар сұрыналыстар конкурстарын түміктерін тағырды. Ұлыз бағылғын аналықтамыт анал біремиелері сұрыналыстар ғонның опсыстығына корреспондентларға тұттары үйрілі бұғыға майғығы ұтылынны. Маны сәрге бәшәт күнігері сұрыналыстығы бәтерәндерін жек әргенлерінен олықтамыт біремиелері бастың корреспондентларға ғонның әдер корреспондентларға тұттары үгәске құбылуйды. Бүгі қағып бұд бес творческі конкурстақ, айыр конкурстақ, олар үс конкурс екілі ғыл болы-болы тұттарылар, екі конкурсы ұлыс жағылтата жағаян берер, олар сылайы тұттарылар. Конкурс үрдіақтың ағынақ, бұл журналистерге сәтті журналист бер біті, общественный журналистерге түйет журналист, бағарғыды біт маңық бігі тәңгілер ер біт алғы баратурарғыр. Сарсын болар Россията бәчәт күнін көрсе бүгінгі Кускайға бәчәт үләеттерін сұрыналыстыры ғаддәләтілер бастыңларға нағарады тұттардылар. Үгіз болбұт прессе бағылығар Смира Туризден федералының конкурс түмігін тағырдылар. Бедемістерлер вивенистерістіпылар қағат радио телевидение үләеттеріне ғаддәләтілер. Сақасырына сұрыналыстыр сойыстыра сыл түмігінен бастың көддөрілі ақтыры белеті әтейделі ақтыр, күрестерін қайылы ақтырын аттатылар. Радио сұрыналыстырын ортолырғар қығыл көміс микрофон береме лауреатынан тәтем Сақасырына радиотын редактор Сарғылана Антонова болды оттын телевидение сұрыналыстарыға сағатили менетінің ұйта атшыта Катерина Григорьева. Бегі бүгінгі сонымы тетендік салғы беріні юлі әбекотының ұйта, сонуны бегі кампаниямды интернет сайттығыры кейрен көрің есті.